Сарсын кулун тутар 25 күнү республика үгүс оройуонугар хотугуларҕаттан күүстээх тыал түһэрэ күүтүллэр. Сөкүүндэҕэ 15-25 метр түргэннээх тыал Ленскэй, Мирнэй, Өлүөхүмэ, Кэбээйи, Бүлүү бөлөх улуустарыгар уонна күнүс киин уонна соҕуруу оройуоннарга түһүөҕэ диэн күнү-дьылы кэтээн көрөр сулууспа иһитиннэрэр. Муус устарый саҥатыттан Дьокуускаллара бэстээк кардыларыгар Өлүөнэ өрүһү туорааһыҥҥа техника уйугар хааччахтааһын киириэҕэ. Ый ортотуттан сырыы бобуллуоҕа кэлэр ый маҥнайгы күнүттэн Лена уонна Бүлүү суоллар мууһунан туорааһыннарыгар 25 тоннаҕа диэри, бэһис күнүттэн 20 уонна онус күнүттэн 10 тоннаҕа диэри ыйааннаах тимир көлө сырыыта көҥүллэнэр буолуоҕа. Уһук Илин региоҥҥа сири түҥэтии сокуон барылын Россия президенин иһинэн үлэлиир Сэбиэт өйөөтө. Кодификационно гражданка сокуону тупсарыы комитета сири түҥэтии бары механизма чопчу оҥоһуллубутун бэлиэтээтэ. Манна даҕатан эттэххэ, сокуон барылын Госдумаҕа икки сааҕыыга бэлэмнииллэр. Саха сирэ тугу туруорсарын уонна сокуон олоххо киириитигэр бэлэмнэнии туһунан Александра Хлопкова. Сокуон барыла аан бастаан общественность дьүүлүгэр от ыйын 30 күнүгэр тахсыбыта. Ол оҥоһуллубут докумуон билиҥҥитэ уларыйан, нэһилиэнньэ туруорсар үгүс этиитэ учуоттанан иккис ааҕыыны Госдумаҕа ааһыахтаах. Бэлиэтээн эттэххэ, билигин оҥоһулла сылдьар сокуон барылыгар уларытыылары киллэрбит уонна киллэрэр соҕотох регион Саха сирэ эрэ буолар. Ол курдук республика салалтата төрүт олохтоох аҕыйах ахсааннаах омуктар сирдэрин үллэһиккэ киллэрбэт туһунан туруорсар. Бэлиэтээн эттэххэ, маннык сир Саха сирин иэнин 39 бырыһыанын ылар. Уопсайа 121 мөлүйүөн га. Бу сирдэр таарыллыбатахтарына Саха сирин уопсай иэниттэн 20% сир хаалар. Сокуон барылыгар киирбит мэччирэҥ сирдэр, таба, табалар, таба мэтийэр сирдэрэ уонна бултуур-алтыыр сирдэр бу туохха үллэһиккэ киирбэттэрэ биһигини биһи улаханнык үөрдэр. Уонна итинник же хаалаллара буоллар, хотугу дойду дьоно көмүскэллээх буолуо этилэр. Уларытыллыбыт сокуон барылыгар ойуур пуондатыгар улахан болҕомто уурулунна. Бырайыакка анал юридическай механизмы киллэрэн, бу учаастактары быраап өттүнэн харыстыыр кыах баар буолла. Земли общего пользования диэн генеральный былааҥҥа киирдэхтэринэ кинилэр эмиэ үллэһиккэ барбат буолаллар. Биһиэхэ Саха сиригэр ити уопсай туһаныллар сир диэҥҥэ киириэн сөп мэччирэҥнэрбит. Сокуону аҥардастыы утарар эмиэ табыллыбат. Манна диэн эттэххэ, сокуон барыла өр сыл суолта бэриллибэтэх салааҕа кымньыы буолан, чахчы сирдээх эрээри докумуонунта илик олохтоох дьоҥҥо кыах биэрэр уонна сир ылан үлэлиэн баҕалааҕы өйүүр суолталаах. Биир өттүнэн эмиэ сөп курдук олора саалан өттүнэн да. Но биир өттүнэн эмиэ хим бииртэн любой хир хаайыннаах булуктаахпа. Онтон конечно ол соҕуруу дойдуттан биһи кэлэннэр олорон олохсуйан бу кылгас сайыммытыгар үүннэри онно маннык туора үлэ ыытыам диэн киһи күүскэ улаханнык хамсааһын тахха диэн киһи гынан баран но таһын биир все-таки бу Дьокуускай куораттан бу аттыбыта турдаады биһи холонном оройуонугар. Мен отон бу Дьокуускай тан көһөн кэлиэхтэрэ диэмиттэн сир биле основном сир өттөр бултуур иин сир былаа. Сокуон барыла иккис ааҕыытын аастаҕына былаан быһыытынан ыам ыйын маҥнайгы күнүттэн үлэҕэ киириэхтээх. Билиҥҥитэ Саха сирэ туруорсар этиитэ өйөбүл ылан докумуонунан бигэргэтиллэн иһэр. Александра Хлопкова, Иннокентий Кривошапкин, Лия Станиславская, Екатерина Соломова, Саха телевидениетэ, Абый, Нам, Амма, Дьокуускай. Муома оройуона туһанар убаҕас оттуга күһүн уу суолунан Абыйга кэлэн хараллар. Улуус киинигэр Саха нефтегаз быт тэрилтэ Үрүҥ Хайатааҕы филиалыгар депонацияҕа турар. Салгыы биһиги Абыйдаа корреспондеммыт Екатерина Соломова. Үс ыйга былааннаммыт 7620 тонна убаҕас уматык тиэрдиллиэхтээҕин, бүгүҥҥү күннээҕи туругунан 6255 тонна уматык тиэрдиллибит. Ити 82 сылай биир дэһээтэй быраһыаҥҥа тэҥнэһэр. Аны балтараа нэдиэлэннэн тиэйии түмүктэниэҕэ диэн суоттаналлар. Дьончоттон тахса бензовозтар, уонну куптаах, сүрбэлии куптаах, сүрбэттэн тахса куптаах массыыналар. Өскөтөн кыһыҥҥы суол бу муома уонна хонуу кырдьыар үчүгэйдик оҥоһулуннаҕына икки аҥаар ыйга бу объемы таһыахха сөп эбит. Этиллибитин курдук, улахан уйуктаах массыыналар айан суола туруоҕуттан тохтобула суох сыыйыллаллар. Итини сэргэ олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыбатын Мэҥэ Хаҥалас, Чурапчы, Ньурба, Таатта филиалларыттан биирдии, Муома филиалыттан түөрт массыына үлэлииллэр. Олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыбатын Майатааҕы суоппара Прокопий Кондаков 12 рейсигэр кэлэн былаанын толорон турар. Хоту дойду уола биир суолбута быдан атын. Манна олох. Бурка түстэ, нэдиэлэнэн олоруохха, тарын түстэ, мен хаайтараан. Быйыл суол это туран берди. Эрэйдээбэтэ, а так еще бу не Тополинайга дип. Ити курдук Индигир сүнньүгэр олорор Абый Муома улуустарыгар уматык оттук тиэйиитэ актыыбынайдык барар. Күнү-дьылы баттаһа, сырыы күнүһүн да, түүнүн да тохтообот. Екатерина Соломова, Саха телевидениета, Абый. Аны кыйынан Биир ньыгыл Россия политическая партия Саха сиринээҕи салаата праймериһи бу күһүн буолар быыбарга кандидаттары сүүмэрдээһини ыытыаҕа. Праймери сүрүн соруга партия кэккэтиттэн чулууттан чулуу кандидаттары талыы. Бэлиэтээн эттэххэ, Биир ньыгыл Россия маннык тэрээһини ыытар соҕотох партиянан буолар. Бу партия кэнники сүрүн ситиһиилэрин ааттаатахха, региональнай сокуоҥҥа уларытыыны киллэрэн кыра нэһилиэнньэлээх сирдэр балыыһаларыгар койка миэстэни хаалларыы, уһук хоту медицинаны сайыннарыы, фельдшерскай акушерскай пууннары тутуу. Партия Ил Түмэҥҥэ депутаттара кыттыылаах үлэ түмүгэр Госдумаҕа ыраах сытар сирдэргэ дьоҕус авиацияны сайыннарыы программата оҥоһуллар. Билигин республика тыа хаһаайыстыбатын сайыннарыы туһунан сокуон дьүүллэһиллэр. Кросс Родонит диэн боруода куруссаны тутан олорон Ньурбатааҕы көтөр фабриката Саҥа дьыл кэннэ бородууксуйа таһаарбакка олордо. Ол төрүтүнэн куурусса сымыыттыыр болдьоҕо түмүктэммитэ буолла. Бу соторутаата көтөр фабрикатыгар саҥа кууруссалары аҕаллылар сиһилии Роман Саввинов кэпсиир. Кросс Родонит куурусса сымыыттыыр болдьоҕо баара-суоҕа икки эрэ сыл. Ньурбатааҕы көтөр фабриката болдьох кэлэн кууруссаларын барытын переработкаҕа ыытан, икки ый кэриҥэ бородууксуйатын таһаарбакка олордо. Ол кэмҥэ сымыыт сыаната муҥутаан 12 солкуобайга тиийэ сырытта. Билигин көтөр фабрикатыгар саҥа 46 тыһыынча куурусса кэлэн, ньурбалар олохтоох сымыыты арыый удамыр сыанаҕа ылар кыахтаннылар. Билигин пока Ньурбаҕа эрэ тахха турар. Онтон ким заявка быһыытынан кэлэн ылбыт дьоннор ыла тураллар. Сыанабыт буоллаҕына иккис категория сэттэ соккулуй, бастакы категория аҕыс соккулуй. Онон ымыыт уже атыыга маҕаһыыннарга кыра-кыралаан таҕыста. Кууруссалар массыынанан тиэллэн кэллилэр. Аҕыс сүүстэн тахса километрдаах уһун айаны сорох көтөр тулуйбатах, балтараа тыһыынча кэриҥэ куурусса өрүттүбэтэх. Бу өссө кыра сыыппара диэн көтөр фабрикатын үлэһиттэрэ этэллэр. Оттон этэҥҥэ кэлбит көтөрдөр билигин арыый көнөн, үлэһиттэр этэллэринэн стресстэрин аһарынан күннэтэ, кыралаан да буоллар сымыыт биэрэ тураллар. Күн аайы элбии турар ымыппыт. Пока ыйааһыннара били туох кыра оҕустар курсларбыт ыйааһыннара инсуржалыныахтарын наада тарахтарын хителик онон ити апрель тотуттан апрель бүтэһигиттэн биирдэ күтэн олоробут үчүгэй улахан ымыты. Кууруссалар күннэтэ биэрэр сымыыттарын күнтэн күн эбэн иһэллэр. Муус устарайга уруккулуу киэптэригэр киирэн Бүлүү бөлөҕү толору хааччыйар былааннаах олороллор. Роман Саввинов, Афанасий Васильев, Эдуард Васильев, Саха телевидениетэ, Ньурба. Нация доруобуйата бэйэбит илиибитигэр итинник санааны орто анал үөрэх кыһатын устудьуоннара Дьокуускайга буолар научнай-практическай конференцияҕа ырыталлар. Манна сүүстэн тахса студент кыттар. Ол иһигэр Дьокуускайдааҕы медицинскэй колледжтан, Алдантан, Нерюнгриттэн, Намтан кэлбиттэр салгыы кэлэр материалга көрүҥ. Чөл олоҕу тарҕатар ис хоһоонноох научнай конференцияҕа сүүстэн тахса студент кэтээн чинчийэн көрбүт үлэтин билиһиннэрдэ. Былырыын иккис миэстэни ылбыт Татьяна Павлова грипптэн хайдах харыстанар туһунан кэпсээтэ. Кини сүүстэн тахса студеҥҥа сэттэ ыйытыылаах анкета ыыппыт. Анкетаны буоллаҕына профилактика өттүн үксүн ыыттым уонна ОРВИнан ссылка хастыгар дьалларын ыйыттым. Оттон кыргыттар элбэхтик профилактиканнан дьарыктаналлар эбит, бэйэлэрин көрүнэллэр. Онтон уол өттө элбэхтик ыалдьардан көрдүм. Ыччат дьон доруобуйатын туруга иҥэмтиэлээх аһылык сайдыы тэтимиттэн уйулҕа кэбирээһинэ. Мантан да атын араас темалары арыйан студеннар наукаҕа хардыылыыллар. Быйылгы конференция алтыс төгүлүн тэрилиннэ, итиэннэ медицина колледжын 110 сылыгар ананна. Урукку конференция кыттыыларыттан биһиэхэ российскай конференциялар бастаан кэлбиттэрэ, онон таһыма сылтан сыл аайы үрдээн иһэр. Быйылгы тэрээһиҥҥэ орто анал үөрэх кыһаларыттан студеннар көхтөөхтүк кытыннылар. Намнааҕы педагогическай колледжтан үс студент дакылаатын аахта. Бастатан туран эдэр дьон улуус киинигэр велопрокат арыйар толкуйдаахтар. Ону тэҥэ 1999 сылтан тэриллэр спорт, культура эстафетатын үтүө өрүттэрин туһунан үллэһиннилэр. Волейбол буолар, күһүнүн баскетбол, шашка, пулевой стрельба, сааскы сыл диэн фестиваль буолар, ата оонньуулара үрүҥ уолан, дьону түмүгү түмүк туох мероприятие туох диэн, туристический слет диэн. Ол онно по итогам всего года түмүк таһаралар, онно ханнык учебный группа кыайбытын биллэрэллэр. Бүгүн эдэр дьон наукаҕа тирэҕирэн ыччат олоҕун араас кыһалҕатын таарыйдылар. Ол барыта эргийэн кэлэн чэгиэн доруобуйаттан тутулуктаах диэн түмүк санаалаахтар. Олус интэриэһинэй бу атын оҕолор темалара эмиэ үчүгэй темалары талбыттар ону киһи биир элбэҕи билэр көрөр вопрос ыытан бэйэн уопсайынан киһиэхэ туһалаах буолаа Научнай конференция бүтүүтэ бастыҥ үлэлээх студеннары ааттаатылар. Кинилэр аны Бүтүн Россиятааҕы түһүлгэҕэ тиийэн чинчийиилэрин билиһиннэриэхтэрэ. Екатерина Мосова, Дмитрий Сергучев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Олимпийскай чемпион Павел Пинигин бириигэр көҥүл тустууга республика бастыыр иһин күрэхтэһиигэ хаһааҥҥытааҕар да элбэх кыттааччы кэллэ. Ол курдук Саха сирин 30 улууһуттан уонна Дьокуускай куораттан уолаттарга 625, кыргыттарга 70 спортсмен 4 күн устата тустуохтара. Күрэхтэһиигэ Ньургуяна Егорова бара сырытта. Өймөкөөнтөн тиийэ көбүөргэ хаһааҥҥытааҕар да элбэх хоту улуус кыттааччыта тахсар. Муомалар Павел Пинигин күрэхтэһиитигэр аан маҥнайгыларын кытталлар. Үһүө буола кэллибит бу күрэхтэһиигэ. Манна күрэхтэһиигэ бэйэ кыттыбатахпыт ыраатта. Быйыл хаһан кэлэммит кытта сылдьабыт. Пока биллибэт, биирдии кыайыылаахпыт. Именно манна күрэхтэһиигэ дьон оҕолор хайдаллар буоллаачы. Уолаттар 15 ыйааһыҥҥа күөн көрсөр буоллахтарына, кыргыттар 10 ыйааһыҥҥа тусталлар. Бу күрэхтэһииттэн Азия оҕолоро оонньууга кыргыттар састааптара талыллар. Мин аҕам Тренер убайым тустуук, быраатым эмиэ Олин дьарыктыыр. Дальний Востокка бастаабытым, Благаҕа, уонна республикаҕа Үһүс буоллум манна. Ыйааһыммытыгар аҕыс этибит. 32 ыйааһыҥҥа киирбитим. Күрэхтэһии инники сылларга үс күн ыытыллар этэ. Быйыл түөрт күҥҥэ былаанныыллар. Икки күн Саха сирин аан дойду Европа таһымыгар элбэхтик көмүскээбит биллэр бөҕөстөрбүт Василий Гоголев уонна Леонид Спиридонов көҥүл тустууга, Олимпиада призера Александр Павлов классическай тустууга маастар-класс биэрэллэр. Күрэхтэһии түмүгүнэн Павел Пинигин үчүгэй көрдөрүүлээх бөҕөстөргө анал бириистэрин туттартыа. Оҕолорбут кэлин сылларга үрдээх научнай мастерстволары үрдээн иһэр. Иннээх улахан дьоҥҥо тусталлар. Тренердэрбит үрдээн кыһал манна как первенство республика буолла дии. Республика бастаан. Ол иһин үрдээх престижный буолла. Онтон мин үөрэбин. Павел Пинигин известный чемпион Олимпийских игр, и мы равняемся на него. Өйүн тустуу сайдыытын торумнуур мунньах ыытыахтара. Өрөбүлгэ финальнай хапсыһыылар буолуохтара. Павел Пинигин бирииһигэр күрэхтэһии тустууга анаммыт биир ыйдааҕы тэрээһиннэри түмүктүүр. Ньургуяна Егорова, Иван Семенов, Гаврил Дьячков, Саха телевидениета, Дьокуускай. Бүгүҥҥү сонуммут итинник салгыы биэриини Павел Танин ыытар этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри.